Wel, ti'n gwybod yn iawn, mae'r ysgol yn cash ar gyfer sioe gerdd bore yma. Wyt ti'n mynd i ganu, Karen? Wel, mi wyt wedi mynd i ymdrech efo holl golir na. Mae hi'n edrych fel treifl ar goesau. Mae gen ti lais da i ganu. Mi welais jacket o... Twpsyn, dwi'n mynd i ganu ar lan y môr, fel hyn. Ar lan môr mae'r rhosys cochion. Ar lan môr mae lilys gwenion. Ar lan môr mae'n hariadur nai. Waw, Karen, ti'n drewi. Ges ti fath yn y sent na bore yma? Bobl bach, Karen. Sioe ysgol yn unig ydi hwn, nid cyfweliad ar gyfer y West End. Esgusodwch fi, Miss Parry Jones ydw i. Mae'r ferch yma'n dal lentog iawn. Mae angen chydig mwy o ymarfer, wrth gwrs. Wel, diolch yn fawr i chi, Miss Parry Jones. A beth wyt ti'n gallu wneud? Dydw i bendant ddim yn mynd i ganu. Dwi'n fwy o rapio. Wel, gadewch yn eich clywed chi. Wrth gwrs. Dwi'n driblo, dwi'n pasio, dwi'n taclo, dwi'n gwibio, dwi'n cicio, dwi'n sgorio, dwi'n chwym a dwi'n rapio. Fi di gorau yn ysgol Nantafro! Waw, Jack, ti'n ffantastig! Pwy sy'n gwrando ar rap mewn sioe gerdd? Wel, dwi'n siŵr gallu gynnwys chydig o rap yn y sioe gerdd. O, diolch i chi, Miss Parry Jones. Ydych chi'n mynd i'r castio yma hefyd? Wel, dwi ddim yn gallu... Karen! Dawnsio, na rapio, ond... dwi'n meddwl... Tid o Sian, meddylian gynt. Beth ydy am i wneud? Dwi'n meddwl y gwneud chydig o... actio. Ti yn actio? Ond oes, mi rwy ti'r rhes swyl. Wel, dwi am actio fel sylwebydd chwaraeon. Sylwebydd? Be goblin ydy sylwebydd? Rhywun sy'n ddisgrifio gen peldroed ar y teledu neu radio. Fel Nick Parry neu Malcolm Allen. Sbia! Mae gen i feicroffon. Wel, yn wir, mi fyddai clywed chydig o sylwebaeth. Gen ti yn hyfryd o Sian, gadewch ni rando arnoch chi. Wel, oce. Mae Jack yn taclo. Mae'n daco galad. Mae'n ennill y bel. Mae'n gwybo lawr y cae. O na, mae'n llithro. Ond, mae mor yn ei draed. Dim ond dyn o'r o'r i gyda. Mae'n seithau gol! Hyfryd, hyfryd. Mi rydych chi'n siŵr gael swydd ar S4C. Mae'r bws yma'n hwyr. Ydych chi'n iawn? Oes angen ffonio ambulans? Na, mae'n iawn. Peidwch â phoeni. Hei, mae'r bws newydd basio a dydy o ddim yn stopio. O na, mi rydyn ni yn fethu castio. Dim cyfle i ganu, i actio, i rapio. Arhoswch funud. Helo, ysgol Nantafro. Miss Parry Jones sydd yma. Ie, dyna chi. Rydw i yma gyda 3 ddisgyblion yr ysgol ac mae'r bws yr ysgol newydd ein pasio. Archebu tacsi? 5 munud? Wrth gwrs. Gallwch ddod yn y tacsi efo fi. Diolch yn fawr. Ond fyddwn ni'n hwyr yr castio. Na, peidwch â phoeni. Fi sy'n castio sioe gerdd.